Krana cang lamate. Cang nulung somah di usan rumah. Ini somah cang tu. Jelema dan pati rungu. Cara ala abian-abian, abian bisa goyang, bangun tang mayit, bisa jadi matuk kering. Cang nulung somah di markene nulung tang mayit. Majalan atur wayang igang naik ke Singabatu. Nak sandikala, nak ngelisir ngerotok, nih wayang, do magaé sandikala mapan kali pepet. Sengkawang bencana teka. Melah ngomong kali pepet kini. Kali. Kali tepet. Tepet itu artinya tepat, itu pepet, kalau pepet itu kini. Pepet kan dia banyak tepat. Iya, maksudnya. Do di magaé ngawak jam sandikala. Kéto nih, nah. Oh, iya, cang. Kén kajian. Cang majalan nih, kau lima atas, lima motor. Kurang di Mang Bagong Amat, arah tu gaya-gaya kita sekuang kai. Mang Amat kurang ipun Batang Bagong si meneng batis. Apa Bagong Amat kucit? Mesti kejadian ini buku lah, ada buku ini ajung dari lemo. Kékén kata pun orang sandikala, ya itu main kok memang kucit, batis kurang ipun kedang ke bangkung. Ngelepetek kurang di malam pingsan di kanan kucit pengawang ina. Ya. Uyang kai tu mati. Oh, tahu nanti apa tu? Bodoh rencana biasa mau boleh kencil. Tapi nak udah kencil yang orang tu. Ada orang mandi lulur, kerimas, itu orang mana ya? Kurang di mekuyang di kanan kucit. Mamuk bangkai celeng. Mamuk? Ah. Nak kering, Pak. Ah, beli ngotang. Ada yang ngekek. Ngekek. Jemakan kurang di. Jangan kacang kurang di jemakan. Tinting kan somah dia. Ya, ajak sang ledangin. Di balé dangin. Balé dangin pulas kan. Amat balé dangin lah ya kayak gini. Benar gitu sih ngerambang céléng kayak peteng ipah kurang beli pas segar. Jangan jadi balé dangin. Begitu tutup kan gordennya. Sing ujian tutup. Tutup gorden kan. Artinya sampun salah tapi pang sing masuk angin kurang. Panak duit maca, badan itu di maca, kepisah kalau itu maca. Pasti ngumpul ya. Baca film tadi, kemana tuh maca, kepisah kalau. Kuat kayak anjing. Sing isi nundung panak. Komen si Bares kemarin wis doang tali. Oke, pandai somah beli mati. Ya, cang bedangin ya ratu beli, balen cang tangkah si kiki. Balen cang kene nengil, balen cang pasang nengil. Adi yang nengil. Mana pingsan nih, kayak lu. Pingsan yo. Urut-urut cang pasang. Adi bisa pasang urut cang si urutan. Pasang urut urut cang sing. Oh, nyama sana si urut kan. Usap-usap cang. Banyak ya, sih kita sing mesti ingat sadar. Ingat yang pelajaran sekolah SMP bidan. Apa bakal kan situ? Apa? Pelajaran apa bakal? Iya, P3K tuh. Tolong memberi pertolongan pada orang yang cepat kena musibah pingsan. Sing kéné, sing kéné, Cang. Apa dia? Tegak, Cang, belum tidur. Itu dia yang kemarin tuh. Cing, jangan pingsan. Tegak, Cang, kemudian, Cang, malu takon, nah, ini. Kemudian itu. Tegak, Cang, kurang dia. Tegak, Cang, kurang dia. Ini, Cang. Kecil, kecil. Apa ini sekolah sih? Apa boleh yang memberi pertolongan pada orang kecelakaan melalui napas bantuan. Itu ngalih napas bantuan, peteng, jangan lewat O2 rumah sakit, ke puskesmas, tuh. Kemudian aja, dah. Sing ngomong beliau, Cang. Bang Cang, yo, napas bantu, bubut Cang, bubut kurang. Dikukur. Iya. Menjalan dikit, lu napas bantuan, sing bubut, bubut kurang. Dia bungkus tuh. Kéngkén. Semprong ya. Nah, sing ada semprong. Mikir sing mikir mau main tak sing apa? Demi kurang dia. Amat seperti. Awas dia, ada di mondok kan yang sing mulu lantang cang apa kenal nah. Yang sing inget-inget cang lantang lagi tahu. Calling on dadi wong sedang nguripang lah kendal sedang. Iki artiné agama roh kita sing dadi ke bani Tekén pén, tekén pan, sing dadi bener itu. Apa kamu ngurin si ati amat sih. Bener itu sih, jangan agama, kalau ingat kan isin agama. Gugut kan, kurang hubungan, kurang dia. Kalau lantang cang aba kumina. Ada lantang kencang aba basang. Di muda gugut kan mut kurang di bangka napas, bungut kan gugut dah. Jadi api kurang di mut-mut kan. Jadi nah. Terus sing saling gugut kan mut kurang. Saling cedot kan jak kurang di. Sedot. Artinya napas sih kembali dengan positif. Berarti kita digigit sama si cewek. Kita memberikan napas pada si cewek, berarti ada hubungan sebab musibah. Artinya solusinya, nah, gitu. Napas bantu itu perlu dikomunikasikan. Oleh karena kena, ya, kan, kena, sadar. Sadar, kurang dia. Bikin sing sadar, ya, bemat, sing aman. Sing gitu. Ada di motor. Nyak dia bangun, lantas. Dia laku kéngkén, buat. Lah, si getih kaman ni. Hah, atu kéngkén balen cang kudian. Sehingga ulian pingsan tu makrana kadang pingsan kan. Binaan pingsan, lah, matatu kurang di bang, matatu. Ini mangan bungut bangkung gitu. Bungut bangkung apa sih? Bungut bangkung ini. Kalau kayak kudian gitu. Beda persaingan. Melek cang kopon nyemak kunyit. Melek ke sana aku yang betari yang guru betari yang ngambil yang saling makanya. Titiang ngubat ipah yang banyak sekali. Lan! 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 Ini. Tidak ngajak bangun, Pak. Bangun pidato, uli tuni jam 11 pidato nih, yo, nih. Lama, yo. Mulai ini ngomong. Ngawang-ngawang, ini ngomong, selop, cang, udah. Wih. Kejuaraan, selop, selop. Kira ini, ya. Béh, jeg sing kena bana mekel né gelap. Mekel cainé. Oh, selem tadi, Cik. Bisa dagang bangkung. Nyén lagi dagang bangkung. Sira meniki, pada niwajang. Gelap, mekel cainé wayang gableh, jeg kéngkén. Wah, ya. Udah, udah, udah. Udah. Atur timpang-timpang gelah. Ya, Bang Keto, mara ya. Sing ngadelin. Nane mekeling wayan geblak. Pang meciri medalane. Ada, ada katur. Mau bunuh, mau nyanyi. Ah, ini jenik-jenik. Mau bunuh. Jenik-jenik. Ane tuna-tuna. Mau bunuh. Tuna-tuna. Ane tua-tua, tuna ngoyong. Mau bunuh. Itu kayak kuali. Mau bunuh, mau besik. Mau besik kan. Banyak rapi atur baris berbaris. Disiplin tuh namanya tuh. Apa? Jangan. Disiplin. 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 Oh, tuh, yo. Apa? Disiplin. Nah, kamu angkat. Lah, lah, kamu dah, saya apa, saya? Ingat yang berbaris. Ya. Oh, ada, ada, ada. Iya, orang bangun. Bangun, titiang ada di makan ya. Sing dadi guni limbang nata mapan karo. Kenayang boleh cara raos jani. Yén sing ada pipis. Nah, wong Badung bumi ya pipis dadi raja. Pipis dadi raja. Bala yang inget-inget ngatur jadi manusia. Sing yang tadi menurut yang. Ya, kena yang kau merasa awak. Ané ngaé ngelah pipis, ané ngaé buuk masih pipis. Tapi rasa nada semua. Nyungsung ke peken, alih pipis. Alih ada kumpul ibu. Ini semua nada pipis itu. Lebar mau pipis, kan sadar nih, mau hidup dewek. Yan kok indriané tawang murti, apa buat sing angon tidur sesanang kali manusia. Tahu kalau panuwatian kali untuk sing ngono. Yén. Ya. Bangun, cai. Ngiring lah. Iya. Cai. Ya, bangun. Bener. Iya, bangun. Ini mau pulang balik. Iya, ci bangun, betul, Mama. Kurang cai. Udah, jangan dulu, Sultan dia. Iya, iya, ci bangun, sekarang bangun, jadi. Ya, bangun. Kita deh. Bangun, cai. Yang bangun. Benar. Yang idem-idem manis. Kéngkén terbulan cantik. Waluya sakadi manik nemu madu. Waluya manik nemu madu. Mun nyerempet kan apa dah? Ah, nyerempet. Nah, bener. Ini batu. Eh, tapi kalau ada, bangun sih. Ini apa? Ini bangun. Bangun. Bangun itu pakai kain sebelah. Ayo, saya nih. Woi, minum perintah, kemudian bangun di laut. Ngayah cingkir. Kemudian dipanggil lagi. Kan tak bilang mau sana. Menabi nikah bekale. Ampun, Cai. Ampun, ya. Ampun, ampun, ngayah, ya. Ngayah kemudian. Ngigel. Ngigel, Cai. Kenyang, Cai. Kenyang. Ah, kenyang, Miss Liat. Ya, aku kenyang, Miss Liat, maya. Bangi. Kalau cercak ngidep legu. Makenyem, mangigel, makenyem. Ngiring baru mamekale. Ayo kita. Masalah mekale. Yang ngiring. Coba itu malu. Mekale tu mana tiang badan meduri. Mula kenyem mekale perlu paketan. Itu foto nah. Ya. Nawang, pang sing dibeli, minjem dua tegelah. Ini sapunapi tolong makan. Kemudian tetok dulu. Ya, Pak Kinawan. Mula kinyem ning nemu manik. Tuh. Tuh, Ci. Satu. Dua. Ya, beli, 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 contoh, beli. Adik. Ini. Satu. Dua. Gimana? Satu. Dikit, once more. Satu. Satu. Dua. Dua. Macam-macam ada. Bahaya nih, bahaya nih, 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 nih. Main sih, nyanyi pagi baru. Aduh. Lima, lima pregina. Ah, pregina, uli di pegat yang iya, iya, dikembangkan. Mula lima penari. Oh, jadi izin, jadi izin. Lurus mengancan. Lurus mengancan, Wirida Sang Hyang Laksamana. Drijing limanipun waluya sakadi Sang Laksamana. Bener, Paman. Sapunika lenganipun sakadi lengan bojo. Kadang cakep orang liman. Tapi amun lenganipun sakadi lengan bojo. Riwayatnipun nak dumun dadi tukang suun kranyang ring gunung. Hai. Munipun buah. Buah buruan. Buah buruan, durén, suwukipun. Masan buah-buah. Nggih, pas sesaji. Saking kedas tenas. Hei, isin itu nyuwun kan isin. Tedas samrah, gula. Bukan, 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 bukan. Yang ada bergina. Bapak tiang bekas dadi Laksamana, méménnya dadi Sita, tiang dadi Rama. Jadi tak Garuda, yayatika kroda sira Sang Rama. Lakon pidan nulis hotél gaé, sibilang rahina lantang Rama nyanda. Ingatin Jatayu kan, yang dadi Rama. Nah, Rama sakti wicaksana. Sakti ya? Sakti koné. Kasihan. Oh, gitu tinggi, ya? Pas tu Jatayu panyantuk. Iya, Jatiku. Paman sira Rama Déwa. Yo, yo namanya. Pating, pating, ini, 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 Pak. Hidup. Tuh, tuh, di lanang kena sekedas gitu. Titiang nanya. Yén nanya bagi titiang sampun biasa. Paling banter yén nanya, pis bolong ketuan. Kelebihan Aqua Kepri. Artinya dulu kali, yang nikah biasa. Yang apa biasa ya? Bapak tadi guru. Apa tadi? Jadi guru. Bahasa kayak ada mau tuh kajian. Bahasa yang baik dan sempurna. Bahasa Inggris berharga. Bahasa Jepang bermaji. Bahasa Inggris. Inggris. Sing menyek kita bisa nyuruh saja. Bahasa apa ketakon? Ya, kalau bagian bertakon. Bertanyalah. Sekalian ada komentator nanti tolong diskusi ya. Kalau mungkin orang tereliminasi, out kan dia. Saya yang Ya, bertanya, menang kali. Sing joh, sing jawab pertanyaan. Yén bahasa Jepang, selamat datang, irasshaimase. Yén bahasa Inggris, welcome, thank you. Selamat datang, terima kasih, gitu. Welcome to Bali. Anu, Welcome to Bali Vision. Bali Vision. Ayo, ini bawa terjalin artinya bahasa itu, yang bahasa Bali ke bahasa Bali banyak. So, jadi bahasa Indonesia ke bahasa Bali. Bangun jam pupuh sai-sai. Dia tu beli sombong. Sekarang, tak mungkin tu bisa. Kan saya beli dari guru bahasa tu pakai sendiri. Sing Tu bener bahasa Indonesia, bahasa kamang, kawan. Nah, ini apa yang perlu kita pertahankan sebagai tulang punggung bagi bangsa Republik Indonesia. Kita pertahankanlah isi daripada Pancasila. Menurut, nah, 2 tahun kemudian, 2 tahun kemudian saya sudah pasti dipilih sama Bapak SBY. Saya mengatakan begini, jadi isi dari Pancasila ke bahasa Bali. Tolong perhatikan, ajak, ajak. Pancasila. Sekarang dia ngomong. Sekarang ngomong. Pancasila. Bahasa Balinya apa? Oh, ya, Pancasila. Artinya cuma Pancasila. Panca berarti Cilengah. Sisi itu bahasa Indonesia, itu bahasa Bali itu. Yang bahasa Indonesia ini Pancasila. Lu jangan kena beli. Berarti ini nak ngomong bahasa Bali, ya, ini bahasa Bali, dong ngerti ya, Cang. Ini cang nak ngerti, dong, ini cang nak blok ini. Pancasila. Tuh, jangan ini. Orang sih cuma lo. Kita lebih dekat arti isinya itu. Pancasila. Panca artinya lima. Sila artinya megah. Arti Pancasila. Men? Pancasila, panca artinya panca. Sila. Arti Pancasila, eh? Ya, lima. Mana ni, kamar? Panggil sinampura kirang langkung lema guru bahasa koyok ni. Pancasila. Nah, terdiri lima butir. Siap-siap jadi? Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Asik nih. Kau bertarung. Satu. Asik nih. Ketuhanan. Kau bertarung. Yang Maha Esa. Ané paling gedé. Jelas, jelas. Hebat, dia. Tangguh. Dua. Kan. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kowe jelema. Yang adil dan beradab. Ané patuh. Dan apa? Ané patuh lan mategenan. Adi kayak gua, adi. Men kemanusiaan yang adil dan beradab. Adil? Kemanusiaan. Kejelema. Yang adil. Ané patuh. Dan beradab. Lan mategenan. Mana kamu aja? Beradab apa namanya beradab? Apa beradab? Yén beradab itu artinya orang yang bijaksana, memberikan ketimbangan yang sebijaksananya. Kalau beradab, timbangan adalah biadab. Maka dari itu, biadab itu, lu dia harus mategenan. Orang mategenan, yén badan malu, mesti sing idap. Berarti harus seimbang. Coba sing jadi tengah. Artinya manusia yang adil adalah kita sebagai manusia harus adil. Bila yang salah, harus dihukum. Hukum. Harus adil. Yang nomor tiga. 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 Persatuan Indonesia. Mabesikan Indonesia. Persatuan Indonesia. Mabesikan Indonesia. Mempersatuan, ya, persatuan itu kan nak mabesikan tuh. Indonesia. Indonesia. jani. Mengenai Bali. Nah, tawang. Iya. Déwan Betara takonan. Wéh, wéh, ngomong Déwan Betara sendiri, Déwa Betara ngatur. Cang jani ngwangi soal nomor 4 saja tawang itu. Sampun, sampun baru. Soalnya sampun baru. Soalnya sampun baru. Baru. Kadén sing ngomong sang ilih. Anu orang-orang. Anu nomor 4. Ah, nomor 4. Apa dia? Ah. Ulian kéweh soalnya. Ulian kéweh. Ulian kéweh mulus. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Dia nggak ngebut. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh. Ada yang aku galang-galang. Ya, asalnya jeg sing bisa nyawab gitu. Lah, empat. Papat. Kerakyatan kebanyakan. Yang dipimpin ané mau urus oleh kerakyatan yang dipimpin oleh imam. Kerakyatan yang dipimpin oleh imam. Anu urus. Aduh, aduh, aduh. Wah, janji. Né boya ada jelema gebuk. Jelema ngaku-ngaku dueg. Dueg, bungut, dueg yang selem buat jangan nah. Ini bungut kebo ini ya. Bungut kebo. Yén bungut kebo betul. Orang yang saja dibuat banyak yang ada yang cai. Bisa. Depan lagi ada. Bukan. Wéh. Lagi sekan-sekan ngemis, jelas. Apa dia ini nanya ngomong lagi dia anu gitu. Ini belajar zaman kini. Belajar zaman biasa, biasa. Mula nak nyetir belakang sing keras-keras. Kemanusiaan yang dipimpin oleh Pancasila. Ini dikasih kuning. Pancen ci layah ini. Aduh, selesai, yang mulai layah jelek. Iya, kén jangan bang, ci makentel. Kén ci nawang rasa batang layah. Ngamah gitu, ci. Mau nak ulang bungut sembarangan. Asa ci kurang camas. Dan jadi, ya, kén. Om Swasti. Wéh, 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 wéh. Astu. Astu. Udah, udah. Makalis. Ingkang pangampura, nah. Inggih, sané wau punika wantah anggén titiang magegonjakan. Sampunang makalis sané tata. Diastun jelék jenengipun wantah kénten mikispun. Titiang ngasteng pangampura, beribu maaf. Jelék titiang kaliwat, ipun ngaré kaliwat. Cedok ukur ni semua. Titiang suka masing wah. Penting aduh. Liak bena, nek raos bena jani napi makan. Dadi dah bukan jani. Krungu lantas cara jani, bebas. Ijo kena sing ada nangkep. Sugidan kakidang-dana, sapanan sugi ati. Aduh, ijang tadi bonding gedé. Pun sugih aku lagi lantas aku aja itu. Sugih aku berani sing ngene lho. Mas pipis apa boleh, Pak, ini? Apa ben memang kesayangan tadi? Ajin. Nyapa rayane tan kurang. Tukang ini di manuk kayu. Banyak sih dari pembantu. Sing ada bani nyapa berayo. Apa dia minta? Nanging durung rasa kenal. Kemudian madan raga, kemudian madan tiang. Apan durung alap rabi. Oh, ya, itu sugih liu lah bibir. Oh. Kami ane kelajah. Apa memang dirasa? Tapi ban kesugihan ini dan kota penting. Ane penting. Ada masih uang, ane madan pendamping. Istri ayu. Yén keningal nih, Iluh rai. Nih, dadi bungan kena, ada merawat diri sejeroning angga sami kena, nih, yén penginten. Yén kita modél. Jadi, ada angin bolo rai, lo istri, rai bolo nih, jadi ingat tadi. Itu yang kena gelas. Kita kayak makan-makan. Yang kasih-kasih, yang kena gelas itu dari kamu. Oh, orang aku malu kok. Kapan sih? Aduh, jangan ke sampun, tangan kosong. Bener, yang cantik-cantik, ya. Aku sing apa-apa sih. Di pipuan dagang kopi, bukan apa, wis belum kresek. Apa pun jadi nganggo calon aku, entah. Apa kan? Pangkan rugi ke bos rugi. Aku dia sama lagi. Mas berlian. Oh, Mas, Mas Bibit atau Brano? Iya, iya. Apa sok sementara kena keke. Perak, pipis. Nah, cuma. Cek, cek, kita ambil, cek, kita kali kan, cek. Dia jangan bangun. Ampun, udah gini. Lo main sekali, main. Woi, ada yang dipikir. Apa kita ngomong, Pak, Pak, tentang, tentang. Wah, wah, kebarang. Nah. Ya, nah, motor sing. Ini apa? Oké, nah. Oh, yang kedua, ini yang mau kalau misalnya ini, dia makan apa? Lagi dongkang. Itu udah dong masalah. Ya, 10 sama. Biar berangkat. Kegancangan berebani. Kenal ya nih, boleh nak ini. Jero. Sing ada nutrisikan. Bener ini mana lurah ya? Aduh, nyén jadi bani sebab, sebab pada jati. Sing tawang nak istirahat. Toko rumah tutup sebab, sebab, sebab. Sebab, sebab, bungut, sebab, sebab. Sira. Apa dua kali, Bé? Sira. Dan maksud tiangé sira ragané. Saget suba ada di sini tata tiangé. Yén kéné sing ngerti. Sing tawang raos simpel. Sing ngerti ngajak ngomong matah ya. Jadi pantun bang panggil ketek konon. Sekan dong kacang tuan pai. Abah kami. Hah? Ada sing ngomong ngomong pantun. Don kacang don pai. Omang-omang di Madura. Beli datang dari Manukai, hendak melamar Ni Lorai, sing Ni Lorai. Ni madan kala laut. Saya kan marah ke dini, bo, ngedeng pantun, karena nak kenal. Ada nasi bisa, ada kawan kalau ada ngadeng. Nah, oh ya orang di kudu sini. Cuma tadi jelema lantang, di jelema budak. Buah pisang dibuat jenang. Oh my God. Kulit salak dibikin roti. Kang ada amah. Silahkan saja Tuan melamar. Kalau ditolak, jangan sakit hati. Ah, aduh. Sing ngéngkén. Siap, selem. Siap, selem lilik mono. Siap, selem lilik mono. Artiné apa? Kai belik tur kanoné. Artiné? Penyah, bisi bengong. Ini, Bu. Udah dong, Mang. Barang mati deh. Nih. Oh, sudi dia. Seperti misi polong. Bikinnya mulai kéngkén. Bodi bawang, buin kulit selam. Ini baca dengan, eh, kadén raga onyang selam itu jelék. Men? Cang alih né selam. Barang mati, barang mati to. Ada hidup-hidup kan? Ini hidup, hidup. Selam-selam kopi mahal lagi, nah. Oké, to. Yén kopi mahal, ini uyak ini di dalam celana ini.